Ber ladit Rwot, ajoli doki i mukene. Angeyo ni wan weng waleko. Iromo lek ni itye idege ento nongo ipe idege. Kare ma yam pud watino, mogo ileko ni itye ilac woko ci icoyi nongo nongo ilai i kom poto. So, lek i tekwaro Acholi, ngo ma tekwaro Acholi waco madok i kom gin ma kilwongo ni lek nyo ma muno lwongo ni dream en eno? An apwoyo matek tutwal ma lukke ki lok me lek, lek bene kong me acel tye iye aryo, lek tye ma lukke ki mwaka ma ka megi. In pe iromo leko lek pa jo madongo kun nongo in itye latin matidi. Ento i labol in iwaco ni iromo leko lac ci pien ni itye lac woko onyo ni kwa kwa dong odyek tye aryemi ki lek pa jo madongo bene tye ma in ileko ni ca okene ineko dano ci gin ma giteno otimme. Ki dong ye wek awac ni lek obedo ca okene makatone gin ma bino i wii i kare me nino, bino i adam ma ka megi. Ma lek eni-ni pol kare cung i tipo ma ka megi, gin ma tipo-ni timo ma kome ngo onino. Ineno wa, tipo-ni bedo ka timo gin eno-nu nyo ka tamo gin eno-nu ma nongo komi del kom ma wan watye kwede-ni nongo tye mere mot. Tipo komi bene romo a ki i komi cito ka timo gin ma nongo ca okene ka in ico ci dong woko i angit wii nyo adam ma i wii nongo tipo komi ocito ngo otimo. Dong lek tye iye ma romo adek nyo angwen mapatpat nyo bene wa abic. Lek me acel en aye ka in pol kare itamo gin mo ni ni ok larema mo-ni nyo dakona mo-ni obedo kit man ka nga gini, gin ma pol kare bedo i tam wii eni ma in itye ni ka inino bene bino woko i wii ma ileko ni larema kite ni obino wa gang onyo ka ileko ni iwilo bongoni mo maber nyo imito ni iwil bongo bino i wang lek ni iwilo bongo ni iruko woko dong rangi bongo-nu bene bino i wangi ineno. Ci gin ma in itamo bene tye i kin jami ma kelo lek ma in itamo ki i wii ma mitini tye iye rwom ma lamal twatwal. Pe romo bedo mitini keken ento gin ma bene nongo tye macalo lworo i kwoni. In bene ma itamo ma inen eni-ni ka inino bene itamo ni gin ca-ni ca okene ngo oryemi mano nongo cung i gin ma in itamo. Mukene bene tye gin ma in ineno. Ka ineno gin malik onyo ca okene wan i kare ni ca okene jo mukene gineno movies ma in ma in ca okene dong ineno ca icito ka dong icito i wi kabuto ka ineno gin malik ma miyi lworo ora gini en eno en eno nongo adam wii okwanyo gin ca-ni oko. Pud tye ma dyake ngo i wangi ma in dong icito ka buto-ni nongo jami-ni weng pud tye i anget wii ajikkine in ikubbe ko kwede wa ibedo ka nenone i kare me ngo me nino wii tye ka po pien pud tye ma dyake en eno pe tye calo tipo wii tye ka po iye en eno ci I ada, dongo i adam wii ni gin can ma ineno-ni bene otimo in kit ma nongo ileko kwede. Lek mukene aye tye ni lek me ati ki leb ni gwok ati ki lwongo ni catan gipiny mere ma woto eni-ni romo bino bene iume i komi ci kwanyo tiponi bedo ka wot kwede lanyute bene tye. Ka in ileko ca okene jami ca okene calo rec ma dyakagi, ileko jami mukene calo obwolgi eno, mano lanyut pa jami ma pol kare catan tiyo kwede. Catan maro nyutte i wang dano ki jami macalo mago ma an awaco pire-ni. Ineno wai? Lanyutgi eno, alamagi eno. Nongo te en Catan tye. Catan, lek eno nongo Catan aye otiyo kedi. Eh? Tipo ma woto ki ki yamo en aye nongo otiyo kedi me kelo lekke ni i wii. Oo, ah, wan i leko ni an anongo bwol mo aputo acamo mit mada. Eh? Ah, ca okene, ah, mukene o wa i rec. Eh? Ah, lek mukene bene tye ma in ileko gin ma timme i anyim kwa gin marac nyo gin maber. Eh, labolle romo bedo ni in ileko ni icamo ringo. Ringo meno lanyut ni gin marac obitimme paco macalo to. Ringo ka ileko tye gin marac. Eh? Gin maber ma romo timme i anyim romo bedo pii. Ka ileko pii nongo lanyut me kot. Mm? Ka ileko twol bene. Ka ileko twol bene kot. Ah, nongo atye ka waco ni lek mukene bene tye ma bino i wii ma nyuto gin ma obitimme i anyim kwa gin marac nyo gin maber. Ineno wai? Mago ducu tye i kin jami ma ah, tye i kin lek eno. Ki dong Lek me agikki en aye tye lek man ma tipo pa kwari waromo tic kwedi me leko gin mo ma konyo kaka. Labolle in iromo leko yat me tekwaro bino nen dok i wangi ineno wa ci ma enini bene ducu tye i kin jami ma bino macalo lek ma nyutti lek eni ducu iye pol lek ma kelli gin mo ma konyo dano onyo konyi ci doko yat me tekwaro romo bedo lek ma gipiny aye otiyo kwedi romo bedo lek ma wok ki gin ma in itamo cawa ducu nyo ineno jami macalo kumeno en aye olo atamo ni agony ma lukke lek pole i acholi ka iwaco ni an aleko ni atimo gin onyo lagonye tye ludito gonyo ni nongo ileko gin onyo onyo nongo tipo aye otiyo kwedi man kit ma tye kwede eno ba kakare Ento i yo mo ma ka ileko gin marac ci iromo timone wek gin marac-ci pe otimme. Ok, labolle calo tipo eni-ni, tipo piny eni-ni, ka in ileko jami mukene ma iromo timone tye, iromo buto ki pala ki wii, keto pala ki wii, ka gipiny en ma woto-ni bene iromo kwanyo kwon mangic otyeno eno-nu ci ibolo ki i wi ngo? Ki i wi kika woko, ilamo dogi wun ma wuwoto atata-ni wuwot wuwot ngo? Wuwot ma wumano gang kany, in ilamo dogi ci ibolo kwon eno ki lewic, kwon mangic. Ee. Onongo igamo bene ma dok oyabo wi dano, ento onongo apenyo kuman aye, apenyo ni, Iket-ti in dong ileko calo ma lapiny dong okelo ga mogo calo ileko ringo Ma nongo cain me to-ni. Pole dano nongo waco ni cain me to. Gin mo tye ma iromo timo me gengo en ciran me to nongo me timo macalo Ma peya otimme dong, ma peya otimme kit ma ico odiko inongo nyo dyewor ico iniango ni dong an dong aleko gin marac-ci. Kakare. Ma peya acito lagam mo, lek mukene ma wiya owil en aye lek ma lek mukene bene tye ileko gin ma tye olung tuke leb munu waco ni opposite pa gin ma obitimme romo bino macalo lek i wii ka ileko ni angat oto oko nongo imedo mwakane aye me kwo i lobo nongo dok acwali niang ni tye calo gum ma ka dileko ni angat oto oko aleko ni ato oko nongo imedo mwakane iye Pien bene dano leko ni to. Eneno. An bene abiro lek ni an ato. Eneno. Lek mukene me yuto kom bene tye. Lek. Lek me yuto kom bene tye. Ma inongo ni ka in ileko ni ingweco matek wek iyomo gin marac woko. Nongo ca okene ka komi lit ci nongo dong itye ka ngo alokaloka dong tye ka bedo tye. Ka ileko ni ituko atuka ki bwomi meno nyuto ni yuto komi tye maber. Mano tye i kin jami mukene eno ki dong jami mukene bene tye ma ne an awaco ni iromo leko gin ma bedo maber i kwoni mapat ki yat me tekwaro ni jo mukene leko wa lwit. Ee, lwit eni-ni bedo calo lenga ma kelo gum i komi. Ee, ducu jami eno-nu bino macalo lek. Ci ka in ileko, ka iwinyo kit an awaco kwede kore ki kore ni, lek eni-ni weng iye gitye keni keni. Dong kit in iwaco kwede ni ka ileko ni ngat mo-ni gwok gin marac obitimme, acholi dong gitimo ngo? Ka in ileko gin marac ma acholi gineno ni tye macalo lanyut marac i paco, gin ma kitimo aye ludito gibedo piny ci kibilwongo luneno, jo ma gineno jam, kiromo neno gweno nyo kiromo neno jam dyel ci kilamo dog ni gin ma kiteni I ada tye ka timme kit man, timme kit man, man tye ka miyo lworo i paco eni-ni koni en in jam dyel eni nyo i dyel eni inyutiwa pien ne awaco ni tipo ca okene ma woto ki piny nyo tipo pa ngat muto me paco romo bino nyuto lanyut ma kene kwene i kom ngat acel me paco kenyo ee lek ma pire tek ma wiya owil ma onongo mito wil en aye lek mukene bene ka in ionyo remo pa lawoti mapat ki lek ma naka awaco ni gipiny gape i komi kelo lek i wii gipiny eni romo kelo lek i wii paka wa balo wii o dok idoko lapoya nongo bene pe itimo gin mo lek mukene bene ka in ionyo remo pa ngatti mo ma inongo ineko woko tipone bene bino dong macalo lacen ci dong cawa ducu dong tiko kelo ayela i komi paka wa dong kwanyo tipo nio dong bedo oko bote komi ni dong dano neno ni a man ni lapoya ento nongo tipo ni tye ka kwo ki dano ma ngo ma ca okene in ineko. Eno ni an a witnessing Yeah. ma obino timme i kom ladit ma kilwongo ni Kanyamunyu Yeah, yeah. ma obino oneko akena. En nene neno. Ocito testifying i nyim Rwot Acana ma bene video ne tye i YouTube. Kakare. Owaco ni cen pa latin na obino i wange oweko edwogo lalur te neko dano ki gange ka ite dwono mutoka bino i nyime. An i kare ma pe aye ni tipo bedo tye nyo pe aye ni gin alwongo ni tipo tye. I never used to believe. So en aye oweko acako niang ni wuu gin kare ada. Tipo kare tye. Kikome. Ki dong lek mukene bene kite in iwaco kwede ni lek mukene tye ma inongo ni tim mogo me tekwaro bene kelo lek. Labolle, ka ngat mo oto ci dok kikwanyo bongo komi aye gwok kikano ki lato-ni i yo mo keken. Ajikkine nongo kikwanyo tipo koma kiketo woko piny, tipo koma bedo ki lato kacel. Yat acanga en aye golo lyel kwanyo bongo ca-ni keloko woko. Kadi ka dong pe biruko myero gubed woko. Meno nongo kipoko kingi ma nongo eno dong gibitic ki dyel yaka kigolo lyel. Bene tim mogo me tekwaro bene tye ma wan ongeyo, tekwaro maraco bene tye. Labolle calo ajoka gini-ni. Ajoka bene tye i kin jo ma gicwalo kit jami mogo tekwaro ma kelo lek. Kiwaco ni kikwanyo tipo pa lato. Meno atye ka lok i kit me tekwaro pa wan macalo Acholi. Ento i rok mukene gire wan wawinyo ni mukene kikwanyo tiponi onyo ka dano mo oto kicito kikwanyo tiponeo cito tiyo tic ma nongo gin aye ngeyo. Anati. Anati ci puro. Ci meno dong tye tekwaro ka jo mukene ma pe aloko iye matut pien tekwarowa ka bino ci nongo bino abina ento pe kit pa Acholi eno. Ci meno Lok anati ni pe i Acholi ma naka. En eno. Ladit onongo tye ki peny bo? Akote kono Ok, kit ma in ipenyo kwede tye jo moni ma kilwongogi ni lukote. Me an awaco ni tye jo mukene ma leko lek pi gin ma timme i anyim ma lukote tye i kine. Pien gin leko ci cito timme. Jo mukene leko ma pe gire gin lukote. Ni an aleko ni ba i ada gem obino marac ci otimme kit man mukene bino poto apota i kom dano moni ma bedo calo lek ento bedo calo tipo tye ka lok kwede ni okony dano gin marac tye ka bino ene ineno ci i ada inongo ni ajikkine. Ludito gibedo piny. Mano nongo oleko gin ma timme ngo? Pi diki. Ineno wai? Ka dong bene jo ma in ilwongo nyinggi macalo lukoto eni-ni, kit ma doki gunywalle kwede dok patpat gitye. Pien gin leko gin ma kelo peko i kom dano makato ne to. Ma inongo ni tekwaro Acholi bene koni ginne ni obedo gin manyen ma kit owoto kwede obino wa ki i Abicinia makato i Agago kany kit ma odonyo kwede bene tye macalo wan ludito myero wangeyo kit odonyo kwede ka kiwaco ni kaka kal gin lulek Nongo pe ni kaka kal ducu dong tye ka mano. Nongo ot mo tye mugabbe ki ngo? Ki lek-ku. Ki lek eno no. Ee, weko ka ineno lwit lek oa ki i cere ma kilwongo ni Kabalarege, mego ma kilwongo nyinge ni anga adok nyo adogi, ka en ocito ogero i cere acel ma tye i lira ka to, nying kabedone tye ka rwenya ene. Gin tye lok madok i lok kom akote wan otimo full documentary so abikonyo dano ki link eni abiketo link i description me video eni so I will even share for you the link eneno ber wek otim avoiding repeating topics eneno.